Tidak ada, ujar guru, jalan yang paling nyaman, paling mudah dalam menuju pintu surga, masuk surga, selain daripada jalan menuntut ilmu. Barang siapa berjalan di satu jalan, nang inya belajar menuntut ilmu, Allah mempermudah lawan inya masuk ke dalam surga. Bismillahirrahmanirrahim. Syahdan, jikalau ditinggalkan wudu atau berkumur-kumur atau memasukkan air ke hidung, maka itu makruh jua, dan sunnat memperdapati dia. Maka kemudian daripada wudu itu sunnat bersungguh-sungguh menyampaikan air, menyampaikan air kepada segala perlipatan badannya. Nah, ini ketika berniat mandinya atau mandi wajibnya. Ada kala haid, nifas dan junub dan wiladah. Apabila ditinggalkan berwudu, maka makruh hukumnya. Arti makruh itu sesuatu yang tidak disenangi oleh syariat. Arti makruh itu sesuatu yang tidak disenangi oleh Nabi kita, Nabi SAW. Nah, walaupun itu sunnat, tapi itulah menjadi sesuatu kecintaan bagi agama kita dan menjadi mahabbah oleh Nabi kita, Nabi SAW. Jadi sunat berwudu, sunat memasukkan air ke hidung dan berkumur-kumur pada ketika mandi yang sudah berniat mandi wajib itu tadi, sebagaimana perintah di dalam berwudu. Sunat yaitu berkumur-kumur, dan itu apabila ditinggalkan makruh, artinya sesuatu yang dibenci, yang tidak disukai. Sedangkan kita ini hidup adalah mencari cinta, ridho daripada Allah dan Rasul. Letak di antaranya, letak cintanya ridho dan mahabbahnya Rasul itulah daripada yang sunat-sunnah. Jadi jangan ditinggal itu. Nah, ini yang berkumur-kumur dengan memasukkan air ke hidung ini ketika sesudah berniat mandi sambil meratakan air ke seluruh badan, dan di dalam itu ada berkumur-kumur dan memasukkan ke hidung. Lain sebelumnya tadi, lain ini sesudah berniat mandinya itu tadi, ketika meratakan air ke dalam seluruh tubuh. Dan sesudah itu bersungguh-sungguh, kalau bahasa Banjarnya itu berhimat. Nah, apa yang dihimati? Yaitu menyampaikan air kepada sekalian perlipatan badannya, seperti perlipatan parutnya dan dua telinganya dan pohon kedua matanya dan ekor kedua matanya, dan di bawah yang berhadap daripada hidungnya, karena yang demikian itu terlebih menghampirkan kepada kepercayaan dengan sampai air kepadanya. Nah, jadi sesudah berkumur-kumur nang sunat tadi masukkan ke hidung, terus berhimat pulangan, yaitu untuk menyampaikan air ke daerah yang awak yang ada pelipatan-pelipatan, atau jarang Banjar itu besikal, itu nang mode kaya lipatan-lipatan awak gitu. Kayak talinga juga kan di sini nah kan di dalam ini ketika dikubui air, nah ini luluh di sini, tapi yang di sini tuh nah ini syariat kita supaya mandi kita betul-betul
yaitu sesuai dengan rukun dan syariat dan syarat itu tadi. Maka bilanya mandi itu sesuai rukun dengan syariat, maka sah menurut fikih. Bila sah menurut fikih, maka sahlah juga ibadah-ibadah yang lainnya, mulai dari sembahyang, kalau baca Quran, yang lain-lain. Ketelitian. Nah, ini melakukannya ini dengan sabar, dengan hati-hati. Kada kawan yang begasak-gasakan, apalagi isinya mandinya bokuboy, pada kau begasak-gasakan, gayung mandinya jabuk, yang pacahan tak. Gayungnya jabuk, pacahan. Maksudnya itu kada tagawi nang sunat-sunatnya. Nah, ini insya Allah kita termasuk nang ujar hadis, barang siapa menghampir kepadaku, hadits qudsi, selangkah maka aku Tuhan mendekat kepadanya 10 langkah. Bilanya 10, aku Tuhan mendekat kepadanya 100 langkah, sampai aku mencintai dan menyukai lawan orang itu tadi. Nah itu tadi yang disebut mendekat kepada Allah Ta'ala tadi dengan mengerjakan yang sunat-sunatnya. Bila satu sunnah yang kita gawikan, yang kita kerjakan, maka satu langkah kita mendekat kepada Allah Ta'ala. Yaitu tadi kisah orang-orang soleh itu, kita taparak orang nang istilahnya panyanangan, orang nang gembira, nang pina istilahnya senang, bahagia, sakada-kadanya kita umpat merasakan lapang jua. Tapi nyamunya kita duduk lan orang nang pamusangan, ujarang guru hari orang nang bayungan musang. Artinya pamusangan, padahal baras banyak, iwak ada, duit ada, pakaian isinya bagus, segala macam, tapi nangaran pusang nang ini ngalihai, ngaran pusang. Nah itu jisidin gara tapi gue dikawani nang kita. Kita tuh panik. Kita tahu umpat jua pusang. Sakada-kadanya kau pernah disarikinya ke orang napa musakan ini bisa menyariki. Jar guru, dengan disarikinya lalu kita sakit hati. Itu Pak. Dengan disakitinya lalu kita sakit hati. Itu jar guru bahari. Nah orang nang istilahnya senantiasa gembira, kalau bahasa di Quran itu kan lahumul busyra fil hayatid dunya. Itu gembira terus, kada ada istilahnya sedih-sedihnya, yaitu adalah bubuhan orang-orang soleh, bubuhan orang wali-wali. Nah, kita mencari majelis-majelis nang bubuhan orang-orang soleh dan orang wali-wali. Nah kadakawa kita di majelisnya umpat lawan sidinnya, nah itu karangan-karangan peninggalan-peninggalan sidin barang. Itu seperti kitab-kitab sidin, seperti karangan-karangan sidin apa, kayak mengarang maulid, mengarang dalail, mengarang dan yang lain-lainnya itu. Nah itu coba jabian waktu maulidan itulah, maulidan itu selain pada dikarang oleh wali, dan itu dikarang oleh dzurriyyat keturunan Rasulullah, selain daripada karangan orang wali, dan pulangan itu karangan yaitu dzurriyyat keturunan Rasulullah. Nanti piambilnya istilahnya orang bermaulidan, berselawatan itu pasti rame tak? Kadada hati nang istilahnya nang sakitnya, nang susahnya, itu sakurang-kurangnya waktu bermaulidan itu barang rame. Sekurang-kurangnya sajam bermaulidan, sajam itu rame. Nah bahagia, gembira, imbah itu pusang pulang. Kenapa? Karena kita jauh daripada orang soleh. Itu jar guru bahari. Ada jusidin mahanokan jusidin bilanya bakawan orang bajal minyak harum, bila kada dibarinya kita tak umpat juga mencium baunya barang harum. Amanya bakawan orang berjual acan. Nah insyaallah kita tak umpat juga bau acannya. Eta
Artinya ajar guru bila nyabakan orang soleh, sekadang-kadangnya kita merasakan kebahagiaan, kegembiraan orang soleh itu tadi. Maka pianlah nang kita akhir zaman ini ajar guru, tidak ada lain untuk mendekati orang soleh nang itu melalui daripada karangan-karangan peninggalan-peninggalan sidi. Lahumul busyra. Nah terus sunat lagi menyelat-nyalati pohon rambut kepala dan bulu mukanya dan bulu sekalian badannya dengan tangannya yang basah, seperti dimasukkannya sekalian jarinya yang 10 ke dalam air, kemudian maka dimasukkannya akan dia pada pohon rambutnya, pada pohon rambutnya. Nah itu cakap bahasa kitanya neng itu mode kayak bekeramas ujar banjar besang gulung, tapi nang ini lain nang bekeramas lawan sampo lain bakal besang gulung lawan sampo lawan sabun lain. Bekeramas besang gulung dengan banyu nang diniati mandi itu tadi, bukan nang istilahnya nang bekeramas lawan sabun itu kan sebelumnya sudah nang itu sebelum kita berniat mandi ujaran banjir bekubal. Nah itu bekubuy dengan membersihkan daki sekaligus maharumi awak lawan sabun. Imbah itu berniat mandi. Nah nang sunat itu istilahnya menyalat-nyalati rambut tadi dengan banyu nang kita sudah berniat mandi tadi. Dan itu nah imbah ini kita lah misalnya sudah habis tamat kita kitab ini, tinggal kita lagi menggawi setiap pada istilahnya kita mandi, baik mandi wajib maupun mandi sunat. Nang pasti kita setiap hari Jumat. Nah itu mandi sunat hari Jumat sama perlakuan dan pekerjaannya sebagaimana mandi nang wajib ini juga. Mulai dari istilahnya menggosok, membersihkan hingga sampai mencucurkan air yang diniati. Itu. Semakin banyak sunatnya nang digawi, semakin afdol pekerjaan itu tadi, semakin banyak pahalanya dan semakin tinggi derajatnya. Dengan tangannya yang basah seperti dimasukkan sekalian jarinya 10 ke dalam air, kemudian maka dimasukkannya akan dia pada pohon rambutnya dan sekalian bulu mukanya dan badannya, kemudian maka diruskan air ke atas kepalanya, kemudian maka atas sebelah kanan yang pihak hadapan, kemudian maka pada pihak belakang, kemudian atas sebelah kirinya yang pihak hadapan, kemudian maka yang pihak belakang, karena mengikut bagi fiil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah ini istimewanya baik nang gawian kayak ini tadi, nang isinya nang diterangkan sini tadi, itu semuanya maumpati gawian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di pintengan situ barang kita kaum mutabaah, kalau bahasa Arabnya tuh mutabaah, maumpati, mengikuti di pintengan situ barang kada konang lainnya. Kalau istilahnya menuruti Nabi, mulai istilahnya gawian sidin dari bangun tidur sampai sidin tidur kembali, itu banyak benar. Kada mungkin kita kalau mengikuti itunya. Nah cuman sebahagian daripada nang digawe Nabi itu kita berusaha kawan maumpati, dan itu pian sudah paling puncak kita mahabbah mencintai lawan Nabi, itulah maumpati gawian sidin, itu paling puncak. Maka perintah yang demikian itu bersalahan dengan perintah mandi sekira-kira
tiada berpindah pada mandi mayat kepada pihak belakang, melainkan kemudian daripada selesai daripada yang pihak hadapan kedua belahnya, karena mudah mengerjakan perintah yang dahulu itu bagi mandi orang yang hidup. Nah ini kiblah nang gawian nang mandi itu tadi, itu baik orang nang meninggal dunia diperlakukan atau kita nang masih hidup melakukan. Tapi Jisidin lebih nyaman nang kita masih hidup ini melakukan, masih hidup ini melakukan. Nah di sini tadi kan di muka, terus di hadapan, sebelah kiri, sebelah kanan. Nah itu. Nah karena ada caranya di sini, nang istilahnya nang sunat-sunat mengelilingkan menguburkan mandi itu tadi. Kata Syekh Ramli di dalam Nihayah, kata Syekh Ramli di dalam Nihayah, berarti ini pula ada di kepala, ada di bahu kanan, ada di bahu kiri, cara mengalirkan, mendiruskan banyu itu tadi. Ada di kepala, di hadapan, di belakang, dan ada di sebelah kiri dan di sebelah kanan, cara mendirus mandinya itu. Nah ini kalaunya orang belajar mandi jenazah atau mandi mayit, paham benar ininya. Apalagi sudah rancak memandikan orang meninggal. Dan ini sebetulnya semasa hidup kita yang memperlakukan menggawi itu. Sesudah kita meninggal nanti, nah orang yang memperlakukan, nah orang yang memperlakukan ini orang yang paham juga tentang sunnah-sunnah, cara-cara mandi itu. Nah kata Syekh Ramli di dalam kitab Nihayah, jikalau diperbuat pada mandi orang yang hidup, pada barang yang diperintah mandi mayit, niscaya hasilah baginya asal sunnat dengan nisbah bagi yang pada pihak hadapan sebelah kanan, tiada bagi pada hadapan pihak belakang, daripada karena terkemudian ia daripada pihak hadapan sebelah kiri, maka yaitu makruh jua. Nah kayak ini bukan istilahnya kalau nyana orang hidup ini kan nang dikubur cuma 3 aja, 1 kepala, 2 bahu kanan, 3 bahu kiri. Kalau orang nang meninggal dunia kan di hadapan, imbah itu kanan dan kiri, setelah itu di belakang diiringakan. Nah terus amunnya orang nang masih hidup kan cuman ini aja, kepala, bahu kiri, bahu kanan. Nah Jisidin dapat hasil juga, yaitu sunat mandi nang sunat mandi membasuh dan menyampaikan air yang di 3 tempat itu Jisidin sunat, dapat juga pahalanya. Bermula tertib yang tersebut itu sekaliannya yaitulah yang dikehendaki oleh orang yang berkata sunat tertib mandi. Nah jadi ada juga sunat, cuma sunat menertibkan, mengurutkan atau menyusun susunan tertib mandi itu. Nah tertib susunannya yaitu 1 kepala, 2 bahu kanan, 3 bahu kiri. Itu susunan tertib sunat mandi. Kadang nang isinya asal kubuh itu, terus sahnya jelas nang asal kubuh sahaja cuma kadang mendapat sunnah nang kaya digawi Nabi sidin kayak itu mandinya. Kayak kan pundukan gini nah kan mandi hari Jumat anak ke masjid kayak itu mandinya. Mulai lagi nang mendengar gini usia masih nang belasan tahun, usia balik sampai masa usia tua, boy kamu pada kegampangan itu luar biasa, pangkat dan derajat nilai pahalanya nang itu. Cuman biasanya kekanakan dari Jumat mandi nang tajun tirok tuh, makanya di sini sampai berkuring nah. Kejadian benyalamnya kalau tahangkop beto, nah, napa menggerak-gerak kawan seorang bang iya juga ya kalau malah tersusuk ke bos samin lagi mandi.
Nang itu tadi buntung betul mandi dulu belumba ya, kalau imbah mandi belumba hanya berniat mandi sembahyang Jumat, mandi Jumat. Nawaitul ghusla liyaumil Jumat sunnat lillahi ta'ala. Nah 3 kali di kepala, 3 kali di bawah kanan, 3 kali di bawah kiri. Ada kan di sini karena keterangannya. Ada nang lain pada itu dia juga. Nah itu sekali di kepala, sekali bawah kanan, sekali bawah kiri, imbah itu 2 gitu. Ada nang 3 di kepala, 3 di kiri, dan 3 di kepala. Ada juga nang 3 5 1 3 5 1. Nah itu 3 kali di kepala, 5 bawah kiri bawah kanan, dan 1 1 di kepala, 3 bawah kiri, dan 2 bahu kanan. Jumlahnya 9 karena di sini ada caranya. Dan sunat pula menggosok barang yang sampai kepadanya tangannya daripada tubuhnya, supaya keluar daripada khilaf orang yang mewajibkan dia seperti Imam Malik dan Mazni. Nah itulah kalau Imam Malik dan Imam Mazni wajib sebatas tangan menggosok awak. Di mana tangan sampai, misalnya di belakang sampai sini nah ini pelangan menggosok sampai sini nah itu di mana sampainya ada nang tangannya kada sampai menggosok, ada tangan kita nang kada kau sampai menggosok badan awak kita nang ini. Nah jadi sunat itu semampu-mampu tangan kita. Kalau Imam Malik dan Imam Mazni, nah sidin wajib menggosok awak ini dengan tangan sesampai-sampainya. Dan sunat pula menigai, menyalat-nyalati, dan membasuh dan menggosok seperti diselat-selatinya akan sekalian rambut kepalanya 3 kali. Nah ini sunat mengubui awaknya itu 3 kali. Dan sunat juga menggosok awaknya itu 3 kali. Menggosok meratakannya, menggosok awak tadi 3 kali. Menigai. Nah ini jarang pula, apalagi istilahnya nang istilahnya kada dibicarakan bab masalah ini, jarang pian. Kayak nang model kayak di ceramah-ceramah, nah itu jarang. Karena kayak nang istilahnya sedetil nang dibaca kitab daripada susunan tertib sunnah-sunnahnya, nah itu. Maka kita ini pasti kita ini ada mandi. Ada kalanya terutama lo mandi sunat hari Jumat, amunnya hari raya sunat mandi hari raya, puasa lawan hari raya haji. Terus ada kalanya sunat mandi hendak berlayar. Itu apalagi orang nang hendak haji dan umrah, sunat inya mandi sebelum berlayar nang itu. Terus ketika ia sampai di kota Makkah, hendak memasuki kota Makkah, sunat mandi. Hendak memasuki kota Madinah, sunat mandi. Terus hendak tawaf, sunat mandi. Sebelum tawaf itu hendak memakai kain ihram, sunat mandi. Nah itu nang sunat-sunatnya ini semakin banyak sunatnya nang digawi, semakin banyak nilai ibadahnya tadi. Amunnya haji dan umrah, nah itu nilai ibadah haji dan umrahnya itu semakin. Ada ulun lah melihat di manasik haji itu kadeda membicarakan masalah sunat mandi ini. Di situ hanya dibicarakan sunat mandi sebelum memakai kain ihram. Itu nang kayak apa cara mandinya itu ada hampir seluruh tuntunan ibadah masalah haji dan umrah tuh
kadada nang cara mandinya kayak ini, terus istilahnya cara menyampaikan air kayak ini, kadada hanya saja disuruh mandi, jadi barangnya benyalam bakal ada bapak itu. Misalnya karena orang-orang umrah nih, anak memakai kain ihram, jadi ada misalnya sungai atau banyu di bak itu banyu berjalan, banyak pokoknya disuruh mandi rana ya. Nah ada yang ini dikisahkan sidin, dan itu semuanya sebagaimana nang digawi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan beda. Jadi nang orang-orang nang melajarakan manasik itu ulun lihat, dan istilahnya buku atau isinya manasiknya itu pun berbeda. Kada kaya nang istilahnya nang di dalam karangan atau susunan Datuk Kolampayan ini. Nang nyata dahulu banyak pahalanya, dan ketika banyak pahalanya maka semakin tinggi derajat nilai ibadahnya itu. Apalagi kan haji dan umrah ini ibadah. Sayang, betapa sayang duitnya tohok mencari, kada kegampangan bahabang hirang muha mencari duit. Kalau kada istilahnya kalau kada dihalus-halusi istilahnya belajar, apalagi misalnya kada belajar lalu-lalu, imbahnya bayar sudah hai. Itu semakin banyak. Makanya ulun semalam jana kayak nang lain nih, kada dawahan lagi juhur, kada dawahan lagi hendak istilahnya mandi, soalnya gini mandinya kada kesetumat, oleh karena manggawi nang sunnah-sunnahnya nang itu minimal itu gini seperapat jam mandinya minimal. Dan sunat pula menigai, menyalat-nyalati, menggosok seperti diselat-selatinya akan sekalian rambut kepalanya 3 kali, kemudian maka dibasuhnya akan dia 3 kali, dan digosok akan dia 3 kali, kemudian maka selat-selatinya akan sekalian bulu mukanya 3 kali, kemudian dibasuh akan dia 3 kali, dan digosoknya akan dia 3 kali, kemudian maka diselat-selatinya akan sekalian bulu yang tinggal daripada tubuhnya 3 kali, kemudian maka dibasuh akan dia 3 kali, dan digosoknya akan dia 3 kali. Demikianlah tertib yang tersebut di dalam Tuhfah. Nah ini berdasarkan kitab yang dikutip oleh Syekh Ramli di dalam kitab Tuhfah. Dan sunat menigai pada membasuh yang tinggal daripada badannya. 3 kali sunat menigai. Kenapa yuk jadi nang ganjil ini jadi ganjil? Kalau kada salah itu ada hadis Nabi, innallaha witrun yuhibbul witra. Allah itu ganjil, menyukai nang ganjil-ganjil. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah itu ganjil, menyukai nang ganjil-ganjil. Kayak witir, ganjil kala witir. Tidak ada sembahyang yang paling sangat dicintai Allah, yaitulah sembahyang nang ganjil, yaitu sembahyang witir. Nah jadi sekurang-kurangnya kita pianlah setiap malam ini, setiap hari ini sekurang-kurangnya sarakaat barang menggawi nang ganjil nang itu, yaitu witir. Imbah sembahyang isya, sembahyang sunat ba'diyah, imbah itu sembahyang witir 1 rakaat, serakaat menggawi. Amunnya kawa berapa? 11 rakaat. Amunnya kawa 11 rakaat,
nang kebiasaan digawe berapa 3 rakaat cuma ujar guru bahari sarakaat gen bila kamu gawe itu sudah luar biasa. Maka kebanyakan kita ya kalau apalagi sudah isya nang itu mata mengantuk, awak oyo, jangankan nang witir sarakaat, nang isya 4 rakaat gen kada tegawe. Jangankan witir nang nang sabda rakaat 3 rakaat sarakaat nang isanya aja gen. Nah itu kada tegawe awak oyo. Apalagi kau menggawe tengah malam di penghujung akhir sembahyang dan di penghujung akhir malam kawa menggawe sarakaat gen untung benar. Apalagi kawa 3 rakaat 11 rakaat. Bermulai kaifiat menigai membasuh yang tinggal daripada badan itu 2 kaifiat. Ini panjang bicaranya. Ada 2 cara menggawi nang 3 nang itu tadi. Artinya nang ganjil itu ada 2 cara. Karena minggu akan datang dong ya. Minggu akan datang. Cara yang pertama, sebutin apa? Oh ini mata mengantuk kan barat benar. Tadi membaca Abda Ubis tadi, anak talim bahlon kada cakap berat motor berjalan. Anak talim bahlon kada. Lain kekanakannya guring ya kalau mengantuk sambil guring. Oleh karena malam tuh bang ya kalau jam 2 sembahyangan. Sebetulnya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'na wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharain amin. Inna Allah ta'ala jawadun yuhibbul judah wa yuhibbul ma'aliyal akhlaq wa yakrahu safaha. Inna Allah ta'ala jawadun, sesungguhnya Allah ta'ala itu pemurah, sosial. Yuhibbul judah, mencintai akan yang bersifat murah, yang sosial. Wa yuhibbu ma'aliyal akhlaqi, dan mencintai akan yang tinggi akhlak. Wa yakrahu, dan tidak menyukai dan membenci ya Allah safaha, akan yang rendah, artinya yang hina. Wa hakiriha, itulah hina jisidin. Nah maksudnya kayaknya hadis ini Allah bersifat murah dan mencintai yang pemurah, mencintai orang yang sosial. Tidak semuanya kita ngini buat sosial. Ini ujar guru dulu masing-masing tingkatan orangnya sosial ini masing-masing. Pemurah ini masing-masing tingkatan sosialnya. Amun orang sugih pemurah dengan hartanya. Ini kada semuanya. Amun nang kita nang kada sing duitan gini pemurah lawan harta apa nang diberiakan. Jangankan ujar pondokan anak pemurah istilahnya menyumbang, nukar sandal pagat aja kada mengganti, besunduk paku loncok baju ya kalau ada nang ngininya kada ada di muka. Cuman nang aran orang nang istilahnya kada termasuk orang kada hendak jadi mubajir nih dipakai juga ya kalau kayak apa anak pemurah. Jangan anak pemurah duit itu sandal pagat saja kada ganti, kopiah bais kada ganti. Itu
Nah ini jangan pian memahamkan lah imbahnya istilahnya mendengar hadis ini lalu berduit misalnya 70 ribuannya anak nukar piksilon acan kehendakan dicintai Allah lalu diberiakannya 10 ribu nang itu napa ada kada berpiksil nang kada baacan jangan ini ada tingkatannya jadi guru ada tingkatannya amunnya dipandir nih lawas benar rajin bahasa sini pengajian bilang barak maghrib itu. Nah cuman di pintangan mana kita ini sisi pemurahnya itu yaitu nang sugih pemurah lawan harta, nang sehat pemurah lawan tenaganya, imbe itu pang nang bapangkat pemurah lawan pangkat jabatannya masing-masing ini kada sama pemurah nang ini. Nah lawan pulangan lah nang istilahnya nang kada sing duitan terus apanya hendak menuruti lawan orang nang tadi atau sebaliknya nang duit banyak menuruti orang nang kada berduit. Kenapa? Tenaganya kada kawan ini masing-masing duit kadada terus tenaga kadada bapangkat menjabat kada jua tapi masih apa masih punya pemikiran. Nah pemikirannya itu barang itu nang disosialakan nang dipemurahakan. Nah nang amun nang istilahnya nang semuaan ini kada kada dituruti pang kayak almarhum dahulu sidin mulai awal duit harta bahkan seluruh barang-barang benda sidin itu bilang istilahnya berbagi lawan orang bersamaan maka pian inilah amunnya kada denang pemurahnya kada rami bisa kisah kada rami. Kalau kada salah itu ada kisah. Jadi seluruh ulama nang ini terkumpul di negeri Basrah di Baghdad ke kisahnya nang ini. Nah lalu Hasanul Basri itu masih halus, masih kekanak benar. Jadi ditakuni bubuhan para ulama-ulama ini di mana kekuatan agama nang itu. Ada yang ini, ada yang ini, ada yang ini, ada yang itu, ada yang ini, ada yang itu jawabannya. Nah ditakuni kekanak itu tadi sekalinya sidin adalah Hasanul Basri. Nah jawaban sidin yaitu adalah pemurah. Jadi kekuatan agama ini andaknya di sosial, di pemurah. Amunnya nang istilahnya apik mereka kita gini nah ya Allah amunnya nang istilahnya nang kada ada pemurahnya kada ada majelisnya di mana anak istilahnya agama nang ini kada ada pendoponya. Jadi ada pian lah orang tu na bubuhan mahasiswa mana betakon dari mana guru jar anunya ni yang fasilitasnya nang ini. Nah itu juga semuaan dari hasil orang-orang nang sosial nang pemurah. Jika tidak akan mengaji bayangkan pian orang nang 50 di sini nah misalnya kenapa berarti sulun nih anak kram bayangkan misalnya karena 50 orangnya besokannya mengaji 50 kali rasanya 55 kan 60 kan. Nah itu berkumpul jadi satu kada kawan ya kada kawa fokus nang membaca kada fokus nang mendengari kada fokus. Dengan adanya di situ nah sebuah pendopo 12 sebuah pendopo 12 ada nang 15 sebuah pendopo jadi fokusnya ketahuan menyambat alhamdulillah ketahuan benar cakanya nang isa cobakan itu nanti kumpul bertaan
nang ini baca Al-Baqarah, nang ini baca An-Nisa, nang ini baca Al-Maidah, nang ini baca Al-Kahfi, nang ini baca An-Nur, nang ini baca surah Thaha, nang ini baca Al-Kahfi. Nah, kada mendengar nang baca Al-Khom gitu tadi. Nang baca kada mendengar kada kaum bujurakan. Iya nang eta kemana aja membawa bacanya kayak itu aja. Nah, dengan istilahnya nang dibagi-bagi tempatnya nang itu tadi, insyaallah kan untung bener nah. Jariah bener nang pondok nang 4 nang ini. Besokan bubuhannya belajar Quran. Kasihannya kalau ada yang sampai bersalaman baca Quran. Ada jangan anak dibawakan banyu segayung dikubur dah. Ihdinas siratal tatapnya sirajul. Sirajul. Han. Aku nyekam jangan ada guru ku tampar. Tagal guru jinya. Namun awaknya genal aku bang pada guru. Jegam sibatnya orang jadi guru nang ini biar kenal murid kedua ini murid. Ihdinas siratal sirajul, kata sirajul sudah nyanang Al-Khom nang itu Al-Khom. Iya julun makan nang ini nah boleh kan jadi imam juga di masjid. Hari Jumat berdahulu song-song turun duduk di higam mikrofon. Sekali bang 4 kali Allah Akbarnya, ya Allah. 4 kali Allah Akbarnya sekali bang. Jangan nang bujur pulangan hurufnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inya pian bilanya huruf itulah kada bujur. Semuaan nang apa aja nang dibaca. Baca maulid kah, membaca kasidah kah, ya taibah, ya taibah, maka penyaringnya ya dawal ayan astagfirullahaladzim. Aduh, amun malam Rabu tuh bebas saja kada apa-apa. Malam Rabu itu belajar. Napa panggung napa ngene panggung belajar. Amun keluar jangan. Sok kenalik. Kamu dengar kala jelas tikam nang di Budi semalam kayak apa orang? Ini bagus bacaan ini napa? Belisah orang bermaulitan. Kalau kali mau jurakan baitis ke diampih juga. Kabampiannya berapa orang mendengar. Lagi ulun nalangin amunnya kadar nang murahnya kan kadarami di mana aja yaitu pang al-islamu yu'la bil islami. Islam itu akan tinggi dengan orang Islam itu sendiri juga. Amunnya orang Islamnya nang ini perhatian murah, maka Islam itu akan mulia. Inna Allah Ta'ala jawadun, sesungguhnya Allah Ta'ala itu pemurah. Yuhibbul juda, mencintai akan sosial pemurah. Wa yuhibbu ma'aliyal akhlaqa, dan mencintai akan tingginya akhlak. Wa yakrahu sabsabaha, dan membenci ia akan yang rendah, maksudnya akhlak yang tidak baik. Di sekolahan ya kala nangaran belajar akhlak ini di sekolahan macam-macam. Di antaranya apa akhlak yang baik itu adalah iffah, sifat iffah. Apa itu iffah? Menahan diri. Ada 3 nang ditahan. Ada 3 nang ditahan. Cuma yang paling berat menahan apa? Menahan yang paling berat
menahan syahwat, menahan kepingin. Melihat wadah jangan rasa jumput-jumput. Kepingin gak ada? Kepingin. Iya jauh nang malam tuh nah, malam. Ada orang rajin di Subadang di 35, di 30. Nah itu ketahuan banget tuh nangnya ipah lan kada. Nang mana kada ada bersifat ipah nang itu lawan kantongan plastiknya di jamba. Kasihan nang membawa tajujung pipih nang membawa. Tapi amunnya ada sifat ipahnya mahadang nya. No betunduk aja lo kisah wali nih. Padahal ya Allah, terlalu buting nasinya. Dipaksakan ipahnya kalau dipaksakan ipahnya banyak nangaranisnya istilahnya akhlak ini banyak maka pian bilanya kadada istilahnya pelajaran kalau bahasanya itu mau di pendidikan bahari gitu PMP, pendidikan moral bahari. Wah ini sudah kadada lagi, adalah di sekolah-sekolah itu pendidikan moral tuh adalah bukunya kadada PMP. Makanya wah ini guru wani di pangkongnya mbak orang nang mendemo guru itu orang nang istilahnya sudahnya nang menyumpahi guru ujarlah ada di dalam satu kitab pada ingat aku nah pokoknya nang kita baca di sekolah nang itu kesalahan guru kesalahan guru itu lebih baik daripada kebenaran kita. Ada nang itu kesalahan guru lebih baik daripada kebenaran kita. Nah itu ada nang sebutingnya. Aduh nang kita baca itu kada ingat lagi aku nah. Kadinya itu diam kan apa yang akan dikata gini jika berbicara itu amas kali itu kalau lah maka diam itu adalah mutiara. Terus ada di bawahnya nang itu tadi amun bahasannya tuh nah mengomentari mengkritik kesalahan guru itu lebih baik daripada kebenaran kita. Hati-hati lawan ikam tuh nah mengomentari ulama. Wah ini kan rame kalau nang di HP ini mengomentari ini kalau pina nang termasuk itu tadi ulama mengomentari ulama, apalagi mengkritik sidin. Naudzubillah min zalik. Kada dapat berkah ilmu. Biar segudang kaya apa ilmunya menyakada berkah. Nang dicari apa berkahnya. Nah itu nah bahagian daripada akhlak ifah, menahan diri. Inna Allah Ta'ala radiya li hadhihi al-ummati al-yusra wa kariha laha al-usra. Sesungguhnya Allah Ta'ala meridhai li hadhihi al-ummati bagi ini umat al-yusra yang mudah. Artinya nang gampang
wa kariha, dan membenci, tidak menyukai, laha, bagi umat itu, al usra, yang sulit. Apalagi isinya ketujuh mempersulit. Bahwa jarang ini kan kita belajar sejarah, orang yang paling gampangan, orang yang paling mudahan siapa ya? Nang kita plus 4, kita plus 4, nang paling mudah, nang paling gampangan manusia ini siapa? Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar itu prinsip jiwa hidup Sayyidina Abu Bakar, orangnya mudah, gampang, kada tapi ngalih berurusan lawan sidin, kada tapi ngalih masalah apa aja lawan sidin, sangat mudah, sangat gampang. Nah, Allah maridai lawan umat, lawan manusia nang istilahnya mudah, apalagi nyaman, mudah, gampang dalam urusan agama. Kebanyakan kita kayak itu pian, aman sudah urusan agama ngalih benar, aman sudah urusan dunia, masya Allah, subhanallah, laju pada apa. Aman guru dulu mencontohkan kayak ini, datang orang ini panitia peringatan maulid, ya anggaplah kadir misalnya panitia maulidnya, kalau no kadir membawa buku kadir. Nah, nang tukang catat haidir, nah ya kalau ini bun nya buetaan ini, nah uja kadir anu sumbangan ja kadir anu anak bemulutan. Nah, jadi uja hadir menjemput hadirnya ke buku lan pulpen. Sekalinya nang menjulung siapa? Deni yang beri ya lah. Nah uja Dani sekali menjemputakan pian 1.000 rupiah. 1.000. Jadi ujar Dani ini, nah angsul 950. Oma kada jadi kade mencatat 1.000. Nangaran kahandakan di duit panitia, kasihan bekujuk kade mau kupakan. Amun sudah pintangan agama ngalih, tapi amun sudah sumbangan kita apa menyimak ukis bakal ukian. Siapa nih sama ngarannya di KKD ini siapa? Dulah kah? Ya Allah, nah jadulah. Mohon maaf lah. Mohon maaf. Maaf nggih. Maaf. Tadi sumbangan maulid berapa? 1.000. Angsul berapa? 950 rupiah. Aduh, sekali hendak bakar rukian barukisan, oma artisnya Fatmawati. Nang saya kong inol di Jahdaratista. Ini bubenang anak kagetnya aja pinggang mayak. Oh my, mendengar artis senang itu nah, siapa ngarannya nih? Astaga menyumbang. Mohon maaf. Ya Allah, sudah pemaulidan makalah hamam. Na'udzubillah min jahlik lah, jangan kayak itu kita ujar bahari, ujar guru bahari. Amun sudah masalah agamanya sidin, masya Allah ngalihnya. Amun sudah masalah dunia, apalagi nang maksiat jasidin, masya Allah nyamannya. Itu jangan jasidin. Wa karihalahal usra, dan membenci Allah Ta'ala baginya, bagi umat itu tadi al usra, yang sulit, ngalih benar. Coba tika mau ini kita ya, kalau menang di pintangan urusan agama ngalih banyak nang bepada aku aur, aku sibuk, dan aku ini aku itu apa macam.
Amunnya sudah dipintangan nang urusan keduniaan, apalagi dunianya nang itu. Apa jar Habib di Budi semalam yuk? Kita simpulkan nang itu. Nang Habib di Budi semalam. Bujur kita kada mengerti bahasa Sidin tapi ada yang menerjemahkannya. Bujur kita kada mengerti bahasa Sidin tapi ada yang menerjemahkannya. Nah yaitu ngalih weh ini ngalih pang weh ini Sidin. Nah ini ulun mengutip dari almarhum lah ujar Sidin. Idza ra'aita syuhan wa hawan muttabah fa'alaika bi khassatin nafsik wa da'il awam. Apabila kamu melihat nang apik-apik dan hawa nafsu nang dituruti, fa'alaika bi khassatin nafsik, maka lazimi sudah ikam menyendiri. Wada'il awam, dan tinggalkan orang awam. Ini makom Sidin bang lah, isinya kedudukan Sidin nang gitu. Cuman amunnya kita kawan menuruti itu sudah waduh luar biasa. Artinya bila sudah timbul nang kakak itu sudah kada daraminya agama nang ini antara hidup lawan mati. Kenapa? Itu kada ada lagi orang nang mudah nang gampang, kada ada lagi istilahnya nang pemurah, nang dimukati nang pemurah. Sudah. Inna Allah ta'ala sa'ilun kulla ra'in amma stara'ahu ihfad dzalika am dayya'ahu hatta yus'alur rajulu an ahli baitihi. Situ jelas yang akan datang. Allah akan mempertanyakan tanggung jawab seseorang itu di masa akan datang. Nah tanggung jawab ini banyak, mulai tanggung jawab diri kita sendiri sampai tanggung jawab kita terhadap agama kita. Orang Islam ada tanggung jawab lawan agamanya. Nah diantaranya nang itu tadi, amunnya kada ada nang pemurahnya, kada ada nang sakhinya, kada ada sosialnya, kada ada orang yang mudah dan gampangnya, sudah agama nang ini. Dan itu ada pertanggungjawaban lawan kita. Insyaallah minggu akan datang deh. Hari Rabu 17 kah kan? Minggu kah? Oh, nggih berarti kada libur lah. Nggih kada tuh hari Minggu 17. Pon. Hari Rabu akan datang. Oh yang dia ingatakanlah Rabu akan datang apabila arba mustamir. Aturannya hari ini kita baca enggak, aturannya hari ini kita baca. Atau kesimpulannya kayak ini boy, arba mustamir itu di hari Rabu itu mulai istilahnya sebelum sembahyang subuh, fajar subuh, hingga sampai gelincir matahari ufuk terbenam di sebelah barat. Di hari itu Allah menurunkan bala 313.000 bala. Allah menumpahkan bala 313.000 bala di hari Rabu arba mustamir itu. Maka di hari itu suasananya sangat kada nyaman. Suasananya sangat kada nyaman, baik di perasaan dan di apapun. Nah, maka kita disunnahkan di hari itu membaca salamun qaulam mir rabbir rahim sebanyak 313 kali dengan membaca Yasin. Jadi baca dulu Yasinnya, ketika sampai salamun qaulam mir rabbir rahim itu diulang-ulangi sebanyak 313 kali. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka itu sampai kepada salamun qaulam rahim diulang-ulangi salamun qaulam rahim, salamun qaulam rahim, salamun qaulam rahim, salamun qaulam rahim sebanyak 313 kali. Dasar hari Rabu akan datang terakhirlah. Oh ya nggih. Nah itu keringkasannya nggih. Keringkasannya hari Rabu akan datang itu arba mustamir atau akhir daripada Rabu di bulan Safar.
Nah, menurut di dalam hadis dan di dalam kitab-kitab Kanzun Nazawas Surur, di hari itu arba terakhir daripada bulan Safar, yaitu Allah menurunkan bala sebanyak 313.000 bala, dan itu diturunkan mulai fajar hingga terbenamnya matahari. Maka kita disunnahkan ketika isanya di pagi itu membaca surah Yasin sampai salamun qalamir rabbir rahim, yaitu diulang-ulangi 313 kali. Adhija memadahkan apabila dibaca itu aman daripada setahun bala menimpa kita. Di mana-mana pian kayak kita di sini nah. Bila nak baca Yasin apa niat kita? Satu, mudah-mudahan diapiatkan daripada bala dan musibah. Yang kedua, dikabulkan segala hajat, angan-angan dan cita-cita. Itu lebih-lebih cita-cita kita untuk agama. Itu mudah-mudahan dimudahkan, diringankan. Nah, jadi ngatakan nggih pian kana besukan imbas sembahyang subuh tu sambil baca Yasin. Nah, sampai salamun qalamir rabbir rahim diulang-ulangi 313 kali, dengan niat mudah-mudahan seluruh kampung kita, lebih-lebih negeri kita Indonesia, kampung halaman kita itu diapiatkan, dijauhkan daripada bala yang 313.000 itu tadi. Sekurang-kurangnya bala yaitu adalah sesuatu yang membuat kita menderita atau kada nyaman hati, itu sekurang-kurangnya bala. Kan itu nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.